Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы фестиваль иитинэн сэтинньи отутус күнүттэн ахсынньы иккис күнүгэр диэри Тепло Якутии диэн күндү түүлээх уонна унтуу дьаарбаҥката ыытыллыаҕа. Бу тэрээһин туһунан кэпсии кэллэ. Биһиэхэ тэрээһин фестиваль тэрийээччитэ Ксения Шишигина. Ксения түһэ сырдана. Дьаарбаҥка туһунан баһаалса кэпсээрэ сүрүн сыалын-соругун уонна тоҕо чулаан бу Сахабыт сиригэр биһиэхэ ыытылларый? Саха сириттэн кыһын саҕаланар диэн фестиваль буолбута уже хас да сыл буолла. Онтон ол аннынан быйыл өссө Тепло Якутии Саха сирин ичигэ силгиэрэ фестиваль буолуоҕа бастакытын. Бу фестивальга биһиги Белоруссияттан, Москваттан, Пятигорскайтан, Новосибирскайтан ыҥырбыппыт. Ол онтон түүлээх таҥас фабрикалара кэлиэхтэрэ уонна бэйэбит Саха сирин унтуу производителлэрэ баар буолуохтара. ЦСП Триумф буолуоҕа сэтинньи 30 күнүттэн ахсынньы 2 күнүгэр диэри. Уонна ол фестивальга биһиэхэ ыалдьыктыы кэлэр аан дойдуга саамай аатырбыт түүлээх таҥас дизайнера Ирина Крутикова. Биһи тоҕо бу фестивалы ыытабытый диэн. Бастакытынан бу Саха сирин тыйыс тымныытыгар Түүлээх таҥас диэн биһигини былыргыттан быыһаан кэлбит. Ол иһин биһиэхэ түүлээҕинэн таҥас оҥостор диэн биһи доруобуйабытыгар, биһи олохпутугар, биһи үгэспитигэр баар. Ону түүлээх билигин наһаа атын сирдэргэ производствота сайдан турар. Онтон биһиэхэ буоллаҕына Хомойуох иһин хочото суох. Ол иһин биһиги түүл бу Саха сиригэр түүлээх производствота сайдыахтаах диэн, Саха сиригэр кэлэн дьоннор түүлээҕи атыылаһыахтаахтар диэн, Саха сирин дьоно кыһын кыһыны сылаастык туоруохтаахтар диэн. Биһи уонна ой хаһан кыһын бүтэрий, хаһан кыһын бүтэрий, хаһан тымныы бүтэрий диэн кэтэспэккэ эбэтэр биһи кыһыммыт син биир уһун. Ол иһин биһи кыһыммытыгар үөрэ-көтө сылаастык ылыныахтаахпыт диэн мин токкуйум. Уонна иккиһэ диэн күндү түүлээх диэн Саха сирин бастакы брендата. Аан бастакы брендата Саха сиригэр күндү түүлээх этэ. Ол кэнниттэн кэлбиттэрэ алмаас, мамонт, олоҥхо ол билиҥҥи брендалар буолаллар. Ону биһиги Саха сирин брендатын күндү түүлээҕи сүргүтүөхпүтүн баҕарабыт. Атын ити Белоруссияттан кэлэр диэти Москваттан, Пятигорскайтан. Илэр хааччылар эмиэ быдан ураты буллаҕа дии. Белорусскайдар буоллаҕына кинилэр быйыл Москваҕа биир саамай улахан Шапо диэн ну, выставка, конкурс буолар. Ол онно бастакы миэстэ ылбыттара. Кинилэр туох ну, бары кыахтаах тэрилтэлэр кэлэллэр уонна бэйэлэрэ стиллаахтар, бэйэлэрэ дизайннаахтар. Сахабыт сиригэр Дьокуускай куорат олохтоохторо кырдьык олох соһуччу үөрүүлээх түгэн буолар буллаҕа дьэ бу биир сиргэ тиийэннэр барытын олох дойду Россия бастыҥ түүлээх таҥастарын итиэннэ унтууларын көрүөхтэрин сөп. Оннук. Былырыын биһиги унтыы фестиваля ыыта сылдьыбыппыт. Саха булт иһинэн Строительнай рынокка буолбута, киһи бөҕөтө кэлбитэ. Онно Саха сирин унтууларын, унтуу оҥорооччуларын биир сиргэ муспутугар сэргээбиттэр аҕай Дьокуускай олохтоохторо. Уонна фестивальга Крутикова Ирина Владимировна кэлэрэ диэн Крутикова Ирина Владимировна Советскай Союз саҕанаттан кини саамай аан дойдуга биллэр түүлээх таҥаһын дизайнера буолар. Кини аатырбыт шубата «Жар птица» диэн ну, мировой фонд буолар. Мировой фонд бэйэтэ достопримечательность буолар. Ити биһи улуу хартыыналары көрөбүт де, ол оннук ол шубаны баран көрөллөр дьоннор. Кини Бу Дьокуускайга ол эмиэ Дьокуускайга кини сүрбэ биир шубатын аҕалар. Уонна ол үс күн устата показтар буолуохтара. Көрдөрүүтэ буолар. Да, да. Онно көрөөччүлэрбитигэр санатыахха Триумф спорду барыһыгар хас Сэтинньи 30 күн, күнүттэн ахсынньы 2 күнүгэр диэри кэтэһэбит. Призы, подарки, конкурсы барыта баар буолар. Да, ити үс күн бырааһынньык буолуоҕа. Туох эрэ наар буола туруоҕа, барыгытын кэтэһэбит. Сөп, Аксинья кэлэн ыалдьыттаабыккар туһалаах иһитиннэриини көрөөччүлэрбитигэр тиэрдибитин махтанабыт.